Тас дойду гражданнарын үлэҕэ ылар дьоҥҥо аналлаах семинар сүбэ мунньах бүгүн Дьокуускайдааҕы дьарыктаах буолуу киинигэр ыытылынна. Мунньахха 60 тэрилтэ бэрэстэбиитэлэ кытынна. Бэлиэтиир буоллахха, билиҥҥи туругунан Дьокуускайдааҕы дьарыктаах буолуу киинигэр 3603 вакансия баар. Ордук тутуу, атыы-эргиэн уонна транспорт өттүгэр үлэһиттэр наадалар. Маныаха семинарга тас дойдуттан кэлэр үлэһит күүһү олохтоох кадрынан солбуйуу боппуруоһа болҕомто киинигэр турда. Маны тэҥэ нолуок кодексатыгар киирбит уларыйыылары итиэннэ миграннары үөрэтии туһунан ырыттылар. 1 января патентная система киирэн турар. Уонна холобур омуктар аҕалар тэриттэлэр. Кинилэр туох сорохторо уже разрешение на работу диэни ылбат буолаллар. Патеннан кэлбит дьону үлэлэтээһин. Семинар биир көрүҥүнэн нелегальная занятость диэни көрөбүт. Ол нелегальная занятость тохтотон бары тэрилтэлэр кэлбит дьону кытта договор, трудовой договор түһэрсэн налогу бартын төлүөхтээхтэр диэн.